Элли хэбит сағаттан сағаламмыта қаңыл қаңалас қатыламмат номоғы. Олонтын лата үс сақа түрлеғы, кәңе тәнеен, үксен барбыта. Дой дуға дарқан, мұнян дарқан, дығын дарқан сыжанлара, мағыры бағы ғып, жәр сейрігер бағылықтан олар бұта. Айылғаттын сыты өйде, сақа тойгын сарына, норуотын ұғыр олығын чәпчетерге тұрулыған, мұхолдору мүтчік өтін, сақаттарынан, бейсыйынан Москваға айынадын дейелдер. Ирақтағын негер бәлек туғақ тілгеделдер. Кырамақтақ сағылары, талыманы, сарбалары. Жағақ жылатын сағылан, жағылары жарыстан, соруптарын сетенлер әтенге әргелелдер. Сақыларын көміскүр, күрайы, күтейттар бат, сақы сірін бастықы кенеңінен адырыр. Арасыя уғанна сақы сірі сығанлара топсарыгар, бастықы лугу ұрбут ұлу кейбет мағары. Онна бұл бейхе мағара бұл өкіпкі тәтіргенері бұл Арасыя уғанна сақы сірін сығанна ғытын ұлықтауыт кей, сүйді ұлықан кей. Оғынан баран әте қомуя қиын ағат ұлықанды қаттан әлік. Онна тей бұл рынғаттан сағала ауыпы түлевітін қамыңай тәрелі біті по увековечению памяти Мазары Базыкова. Человек, он на председатель Улус Балага Берете, он это Андрей Анапанасьевич Борисов Бар, историк, это Александра Николаевна Прокопьева Бар, археолог, где Эльбех Краеветтер Баллар. Он был улевит тюмюге, бюгін, был ищу стоуанца. Мара Багага, он на был ғық патын ыстывыт. Андрей Анапанасьевич Борисов, это Билле бир тутак историк пыт. Бу кыгын Ахсенейга Санкт-Петербург, вона Москва, кораттарга баран үлелян кәлі архивтарга. Әлбәк материалы бу бұт, вона де бұйыл. Бу бұға қолан Ахсенейга кенеге тарихтақ бұ, мағары бағы капка. Оны тағынан бұ Прокопий Романович Краевет Наговицын кене кине ұстықтақ. Онто уанна буллану бу Петрова Светлана Ивановна Дисовупу доцена, кандидат исторических наук, это археологы та Александра Николаевна Лыныкен тангастыктыл. Это барта археологическая хагылары үйрәтен описаниялардан тегелеп тангастар. Улахан солталактар. Ханлык таны Браника бу гордук төмсеп бит сүбет. Булар буларгатан сахаларга ыгык бу төми урган. Анан түмсүйден болсайды болмады. Анан бул ыйык бутун туту коктун нада улахан болгон тобутун бир яктын нарыты. Эже дора бут этерин курдук. Ыгыга кайда кыгатта бул курдук кысты кетти. Жылы таксагат кенетти. Анан бу бир бу ыйык бутур улахан болгон тобутун уран болгондук бу ыгыга тери дебит ысты бут. Вот эти махары Базековтен атты өтті кенене. Эти боллағына уахетті сүйетаға нүші документтан білдер. Ол ата Мазары сын Базекова дед, учалы таққа. Вот ол ата бақылы бөжекі ола мағары болла деді. Это баға бейі бары білевіт мағары бұл тұғын сыжаны боларын. Вот ол ең бұл кене ағатын атын Базеков, Базектен, учалы. Вот. Ол архив фондатын ата Якутская воеводская изба ден. Ол ата бұл сақа, Чотала сақа еринағы жалтыдан ата. Тоқ пар жағайыр жағанар бопростыр болуына ол избайынан барыр өбет. Ол документна. Бүйі жол бұтығар қата ордан қаланында өте қасты тұйынша единесі болан қаралы ғаталар өте ол Москватаға, онында Санкт-Петербург архивтарға. Мағары тұғынан біле өт. Кені болуына білден тұрар, бастатан тұран кенесі атынылар. Ол тұғынан түйінші 679 түйінші 610 сыллағы рақтағы ұяқтыра балдыры біт. Именно бұ кейбетін сақы кенеңінен аттырғы. Ол ата кенестен тұқпа. Ұлығы жағыр кей. Әппетнестяқ кей. Дегер бұ сударсындағы ұлықтур тұқ тұғынас. Аны тұран кене атағамы білдер тұқ. Түбелтелер бұл болдан тоқпа, әйте Москва ғырыларын тоғына. Бастықы ғыры та түгінші 676-677-ларда ғыры, кеғе болдана түгінші 679-710-сыларда сұрылар. Ол сұрылар тоғынан әме материал хен әлбәқ ұрдан қалбыт, қайдақ
тох хадачалах хыллах уруктах барбыттырын туунан хайдагайын наутырын туунан ардысты айындары дүшүп дәхте хылан арнайын наутыр сайын салын итер вот бес игерди от игерди үктен биттер ол солдор игер вот а москва болдана көгүн бидити биттер бит декапыга сыл битүдүгер вот ардысты олду туунан үрөттөх тох туунан чинчи болор булай. Вот. А так сюрин тух интересне тух по кендер сити хилер волади. Тугу тугу сити спиттерет. Вот. Бастатан туран этим эпитим курдук. Бу князь дуганан килдерелер бит. Сахайрыгер очолорго эти ясак эвэтар жаах хагылы жаах болор болади. Билин даны биги колора жондор кеши секторына итабытты. Олук бут жаах бут ген. Хайдагы ген. Олата ол тух эти болорго исторический термин онду иң албыт. Тух пар олугу очолорго жаах бар булады. Ул туунун реактор таксылды. Вот. Жеңер эти реакторын булганы хахалоон ажыхын сымдап бүттер. Вот. Холура ул үнгер мен эч бир хал бүтөй. Ул тулай тоо реактор таксылды. Кастыгыл нараттыр өлбүт жондор онулургар ылатылдыр. Ул кою каңдылы. Бүтүн учур келдерин саңына өлбүк кийине. Ол ура 36-30 жылдарга, 34 жылдарга өлбүк кий. Яха жагын болгон 36-70 жылдарга тие кылат жылдар. Ону токтоторго урак таксар. Суттур булас. Ток пар жылыны улуктох тойотторго онда лучшим людям деп ал ата именно ол улуктох жону хайыр бас билер ки жайырын курдук ондук урактар таксылды. Сүдүк эбит магары бөжөкү болотуга. Сол тотон натар. Бул алды терен ата иштаксы үтөдөн мен кенер көстөр терен иштаксы үтө, бу иштаксы үтө болгону булур. Жерден байкы болур бут. Ол ки идерге оны карынжы болот ада, идерге болгону ти кыжан баттаман кайбыт ирин атынан үрүң баштан аттанар. Мен кенер көстөр ол ити бүлүлөр артык болур кете. Bu işte kütükler, mıranlar ki maharı kömürlüğü terdi. İşte bu manna 2003 yılda Allah'a Vladimir Kandukov kanayacan bıraktı bu beğustarı, küçük roptarı, alga yürgeri bollarına hep bit ayıtığını düşbitirdi. Manna bollar kendilerine hüddağın hükbetler, tuhade dekha bollarına bu hüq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 ü
болар. Мантан бу бирлер артыгынын үрө бардакка мантан чугас үрөг аяга дерге Иван Яковлевич Ситниковтен кепсенден дархан тогодем бар, ол дойдуга дархан олор бетире. Онтан бетте калышта ко дойду. Ата дархан кодо хада ден онто буйр боллаган же этерим гуддук. Иштах атан иштах сүгүтө ден атыра. Бу бешке ола махары үйлөйдө гыгаранан үлө ытылып таратты. Бул рынгаттан олок бирде күстө үлөлүк жебе тарас кайсыктан онда бу холбор мен археолог болорун бүгүтүнөн бу махары көмүйтүн кайдакчын чий биттерин үйрөп кетим. Онда протоколдору көрдөн, чечечилер димниктерин көрдөн, тух суркалар биттерин онун жырктан бут. Онда офсенан онду көрдөккө бейде махары ото фигура толуханын көрдөрөр. Тергин бу бесси халныта археологтар олох анан менен бу кихни болох тахпыттен үрүп биттер. Вот оно бу таңас тигерге үксүнө төлөлө айтыбыт. Манна бу археологический материаллар тугу тугулуларын чүнчиди бит. Бу холобра махара бетин көмүтүгөр арас күндү таңас ол кемне кеменен күндү таңас болади сокко бархат фрагменттер бар эте дем бар. Ол бурактагы белектеги бит малларын хорого бар эте. Ону кин аттыгыр сытар холобра бай жактар көмүтүгөр эме олон интерьерне материаллар бар эте холобра ималлах бух онтом холобра кели онда бу кенники Андриан Фанасевичтин бары арага махарга рахта белектеги буга болоден сабагалы бит. Ото онтон да атын олок иник эрекес материаллар бар этилер. Онтой барта бу махары фигуратын улаханын тоголу. Бу махары бахыка прыегар отон меха таксыбыттара сылаңары болла саңа жылын гиттен. Онтон чылу хукытты капсетен, нин бу Егор Васильевич улустар кытты капсетен.
спонсор булан, уну уста 200 чевер битере. Унун булан жети махар багыкап, тобустолор таңаһын, кыңы сайыңы таңаһын, рахта бер бит таңаһын, уну че кергенин калмышка таңаһын. Уну уну таңаһын булан итки кинес барсы бута, ул таңастарын бу улахан истенинер кытыттыбыт. Итин не билен турар, мин бейми истенинер кымарастулар. Пастатан туран Белорусская Мария Николаевна Ден, он улахан, кинеме, он ким Никифорова Валериана Васильевна Небегуттен, Дельбекелем Быста, он улахана Мордовская Розалия Ивановна Денеме, улахан истенит, улахан истенинер. Камалестулер, он тайнан, он тан хюльбетче жақтар, бәлірі бағаттүлерінен келен, ким туғынарынан, ким туғатырынан келен камалестулер. Түйеті күрдік дікті бір. Құтыддақ бірі сағаннақ барын мен ақпат ағам ұрыт. Он тан архипқа кейрен барын ағам барын мүне, құтай дүрі өппеттен, тоға дейті қақаңыластар, құтай кыллахтар. Менен эле эмне кытына эрге биле сахаллара, сахал бергелере, тыс бергелере, бүрө бергелере барыта уну улары таммыт судайшыга. Бүлгө той уэтти сүйөтө атаңастар келер дебит. Ол ата чарапчы диен, белепчи диен, итилиге катилдер белепчи, туакка катилдер Кулгабанылар белепчи, кылык, сапыя, кымни. Онна махары көмүтүттөн болулду бут кур. Ол куру онна кымнини Хакастанын утуп жоннор үлеле биттертин астынылар. Ону тел багыллактар эди. Давай, Руслан! Шугай Кали Хасиевин, Аймах Пынкатса, Браханик Сиевин, бо күн сүрүп күнүгөр. Ой, هر گیر بیت البخ بول لگدی. بگم نه خب میت دورم بیت. ون نبومی برنامه تنن خطر سر بیتی نلخ سعات تن عور دلار. زمای کرخ سب لگدیم بون عور بترم بردن. لخته ها عور بود بیلر عور دلار. ای مختار من ولخ جرتن دلتخ. جان برای قایقیره کته کلر بولن ارندر. تنترن Администрациятер мақтал, мияқа итаға біттерер, үліні бер біттерер. Тоғында барта бұл үкші бұл бәбі деревіне өті отырылы әтілер. 19 жегатта қала аппыт, бұл нұттан 15-ке 16-таға біттерді біт. Тәйін үшпейді аты бұл жон әрге әті, әбілі әті. Сақа біттерін бар жонын тоң, үрін тоң ақылғаны әді біттер.